Action! Hai, I'm Wisnu Kumoro and welcome back to my channel. Dan di saat kalian nonton video ini udah lewat masa lebaran. Jadi gue mengucapkan mohon maaf lahir dan batin. Selamat lebaran, selamat liburan. Dan ya, mohon maaf untuk semua kalimat-kalimat hilaf gue di video-video gue. Mohon maaf untuk kalimat-kalimat hilaf yang belum gue ucapkan nantinya. Jadi gue deposit maaf dulu. Jadi di video kali ini gue mau unbox smartphone ini. Ini adalah Asus Zenfone Live L2 dan ini udah nyampe tempat gue dari 3 minggu lalu. Ya pokoknya waktu itulah ya. Jadi mohon maaf ya kepada Asus, baru sempet di unboxnya sekarang. Kenapa baru sempet di unbox sekarang? Karena memang pertama liburan lebaran ya. Tapi sebelum itu juga gue kan sempet sakit demam tinggi. Jadi semua produksi berhenti. Jadi ya mohon maaf baru bisa syutingnya sekarang. Dan nggak pakai lama nih, langsung aja kita bahas mulai dari kotaknya dulu. Kotak depannya tampaknya seperti ini ya. Ini ada tulisan tamnya di sini karena sudah garansi resmi Indonesia. Jadi jangan khawatir. Dan harganya ini nggak nyampe 2 juta, cuma 1 jutaan setahu gue. Jadi ini juga harganya terjangkau banget. Kemudian di bagian belakangnya ini ada spesifikasinya dan juga ada keterangan-keterangannya secara lengkap. Jadi kalau kalian ragu warnanya apa, spesifikasinya gimana, waktu kalian mau beli cek aja bagian belakangnya. Di sini nih, bagian tengah sini udah ditulis lengkap. Kalau gue lihat di sini, ini warnanya biru. RAM-nya cuma 2 GB dan storage-nya 16 GB dan ini LTE dual SIM dan udah diproduksi di Indonesia, lebih tepatnya di Satnusa Persada, pabrik kita semua. Karena beberapa brand itu juga diproduksinya di sana semua, jadi ya ini pabrik bersama kita semua demi TKDN. Oke, mari kita buka dulu ya. Bentar, gue cari alat tajamnya dulu buat buka itu. Gue selalu dikritik karena kayak nggak niat gitu kalau tiap unbox nggak punya alat tajam. Ya lumayan lah, gunting kuku juga bisa kali ya. Gunting kuku kan juga tajam. Pakai mulut netizen kan susah ya. Nunggu komen dulu. Oke. Plastiknya sudah terbuka dan ini adalah kotaknya. Ini bukan dibuka sebagai kotak tapi cuma di slide aja. Jadi ciri khas dari handphone-handphonenya Asus yang levelnya menengah ke bawah tuh di slide gini. Nah gitu ya. We love photo. Tulisan depannya langsung We love photo. Apakah ini sanggup untuk fotografi? Saya ragu. Ini bagian ini ya. Ya kita lihat dulu isinya. Di sini ada SIM ejector dan ada kartu garansi dan juga petunjuk penggunaan. Jadi ada kartu garansi dan juga petunjuk penggunaan di sini. Dan sudah. Isinya itu yang bagian ini ya. Kemudian ini ada unitnya. Di sini ada unitnya warna biru bener. Kita tiriskan dulu. Bentar, kita lihat lagi isi kotaknya. Di sini ada ini doang isi kotaknya. Jadi ada kepala charger dan juga kabel chargernya. Dan kabel chargernya di sini masih ya yang biasa ya. Jangan berharap banyak. Kemudian kepala chargernya ini agak besar dan voltasenya adalah, waduh, sumpah ini di shoot kamera juga nggak akan kelihatan sih, gue bacain aja. Bening tipis gini, 5,2 volt 1 ampere. Jadi ini sumpah hampir nggak kelihatan tulisannya, tapi ada tulisan di sini. Dan udah isinya cuma itu doang. Ya, cepet ya unboxingnya ya. Dan sekarang kita lihat unitnya. Ini adalah unitnya. Di bagian belakangnya ada keterangannya juga. Ini ciri khasnya Asus dan kalau kita buka sini, wow, unitnya keren sih sebenarnya. Kalau kalian lihat di sini unitnya luar biasa, mengkilat-mengkilat gitu. Tuh sampai AC gua aja kelihatan tuh, lihat pantulannya. Ini keren loh. Dan di bagian sininya ada kamera 13 megapiksel dengan satu LED flash dan bagian depannya ini ada kamera 5 megapiksel. Jadi masing-masing satu-satu ya. Di depan satu, di belakang satu. Ini sambil gue nyalain. Dan ini triple slot, jadi dual SIM sekaligus bisa pakai micro SD. Jadi kalian bisa pakai micro SD tambahan karena storage-nya cuma 16 GB. Mungkin terdengar kecil, jadi saran gue pakai micro SD tambahan. Oke. Jadi ini tampilan awalnya waktu mulai. Gue pengen setting dulu. Dan handphone ini juga sudah dilengkapi dengan face recognition juga ternyata. Jadi waktu awal nyalain akan ditanya apakah kita mau menggunakan
face recognition, karena di sini memang tidak ada fingerprintnya, jadi hanya menggunakan face recognition, pin, pattern maupun password. Oke, jadi gue udah register muka gue sebagai face unlock dan ini udah selesai settingnya. Jadi mari kita jajal. Gue pakai kacamata ya. Coba. Oke, kelihatan nggak sih? Oke, ulang lagi ya. No. Ya. Kalau gak pakai kacamata kayak gini nih. Ya, lumayan lah. Nggak spesifik yang terlalu cepat tapi akurat, jadi lumayan. Oke, dan ini singkirin dulu deh. Oke, dan yang bikin gue bingung, ini Androidnya masih Android 8.0 atau Android Oreo, belum Pie. Dan ini gue lagi coba update, karena tadi ada updatean pada saat lagi gue nyalain. Jadi gue coba update, siapa tahu ini adalah updatean untuk Pie. Gue belum tahu ya, jadi kita lihat aja. Tapi kalau dari sisi desain, menurut gue ini improvement dari seri sebelumnya yang L1. Ini terlihat lebih, ya bisa dibilang menyaingi yang segmen harganya di atasnya gitu. Kalau kalian lihat dari warnanya, ini agak mengingatkan dengan salah satu brand lain ya sebenarnya. Tapi ini menunjukkan bahwa memang menyasar target pasar yang sama. Orang-orang yang suka dengan smartphone yang gue nyebutnya adalah bersinar gitu. Yang mengkilat, yang kayak gini lah, reflektif gini. Gue pribadi memang tidak suka smartphone yang seperti ini sebenarnya. Jadi mungkin ini bukan untuk orang-orang seperti gue. Tapi kalau orang-orang yang suka dengan seperti ini, gue rasa akan suka banget. Dan ya beberapa hal yang disayangkan, kayak ini ada kamera bumpnya masih cukup tebal. Kalau kalian perhatiin di samping nih kamera bumpnya, meski warnanya gue puji, tapi materialnya ini sangat-sangat terasa ya kelasnya gitu. Gue kurang suka sih sejujurnya. Jadi ya ini handphone basic banget sih menurut gue. Jadi nggak banyak yang bisa dibahas juga dari smartphone ini. Ini sambil gue nunggu downloadannya selesai ya, tinggal bentar lagi udah 70%. Dan untuk kualitas kameranya, kalau kalian lihat di sini ya nih, ya fitur-fiturnya masih sama dengan fitur-fitur yang ada di handphone-handphone yang Asus yang sebelum-sebelumnya menurut gue. Cuma lebih dipangkas lagi tentunya, terutama dari kualitas. Nih kalau kalian lihat di pojok sini nih ada apa namanya fitur portrait. Jadi bisa menunjukkan bokeh-bokeh gitu, tapi udah pasti software karena kamera belakangnya cuma satu dan hasilnya kayak gini. Ya jangan lupa senyum ya. Hasilnya gini doang dan gue nggak tahu ini potret atau enggak sebenarnya. Kok hasilnya kayak nggak potret ya? Untuk kamera belakang sebenarnya hasilnya cukup oke dengan pencahayaan cukup, dan gue penasaran dengan hasil kamera depannya, dan ini pengen gue ambil dulu gambar pakai kamera depan. Untuk hasilnya seperti ini nanti kamera depannya. Hasilnya sih cukup aman sebenarnya untuk tentang harga segini. Tetap ada bokeh-bokehnya, bikinan lah pokoknya, editan banget. Ya tidak terlihat rapih juga sih editannya, tapi mengingat tentang harganya cuma segini, jadi menurut gua aman-aman aja. Untuk kamera depan ini fitur potretnya bisa nyala, kemudian untuk kamera belakang HDR-nya bisa nyala, dan di sini ada mode panorama dan juga time lapse juga. Jadi ya mungkin berguna untuk yang butuh. Cuma ini basic banget, jadi diperuntukkan untuk orang-orang yang mencari smartphone dengan basic feature. Menurut gue ini cocok banget. Dan ini udah selesai di download update-nya. Gue pengen jajal apakah ini akan merubah OS-nya jadi Android Pie atau masih di Android Oreo. Ya, lagi dicek bentar. Oke, dan ini udah selesai di update. Gue mau cek ini versi Android-nya apakah naik. Dan ternyata tidak. Masih pakai Android Oreo 8.0 dan ya security patch-nya sih sudah sampai Februari 2019 pada saat gue bikin video ini. Jadi mungkin nanti akan dapat updatean paling baru ya. Jadi ya masih disayangkan masih Android Oreo doang. Meski tetap kompatibel dengan banyak banget aplikasi, tapi ya gue berharapnya ini Android Pie sebenarnya. Jadi ya it's a downside for me. Dan bagaimana first impression gue mengenai smartphone ini? Menurut gue ini sebagai smartphone yang bisa dibilang low entry karena harganya hanya 1 jutaan. Dan ini cukup menarik karena kalau dari sisi desain, ini warnanya bisa dibilang mirip-mirip dengan harga yang lebih mahal. Jadi ya ini cukup menarik, cukup bisa bikin orang merasa senang hanya dari desainnya aja. Dan untuk kualitas kamera menurut gua standar, so-so. Cahaya cukup, hasilnya bagus. Tapi kayaknya kalau gelap dikit hasilnya ya langsung dikit gitu. Dikit bagusnya. Jadi cahaya penting banget kalau mau foto pakai handphone ini. Kemudian kalau dari sisi ergonomis, ini ergonomis banget, nyaman banget di tangan karena ukurannya juga kecil, layarnya cuma 5,5 inch. Oh ya, gue hampir lupa ngebahas layarnya. Layarnya ini 5,5 inch HD+, dan ini ya untuk ukuran harga segini, kemudian juga
dengan handphone yang cuma segini aja, menurut gue HD Plus sudah lebih dari cukup. Dan detailnya pun cukup asik, warnanya cukup bagus. Gue nggak ada komplain dari layarnya, jadi layarnya oke. Dan ini juga udah triple slot, kemudian juga bloatware-nya tidak terlalu banyak menurut gue. Kalau kalian lihat nih, bloatware-nya tidak sebanyak yang lain-lain. Tidak terlalu banyak dan ini bisa dihapus, bisa di-uninstall. But overall, gue masih merekomendasikan smartphone ini sebagai salah satu alternatif kalau kalian nyari handphone di rentang harga 1 jutaan, terutama orang-orang yang belum pernah pakai smartphone sebelumnya, baru pakai feature phone, kemudian pengen pakai smartphone untuk pertama kalinya. Ini gue rekomendasikan buat kalian. Atau kalian yang pengen upgrade dari Asus Zenfone Live L1 dulu, pengen ganti yang L2, silahkan. Ini menurut gue upgrade yang lebih keren dari L1. Dan sekian video kali ini. Kalau kalian suka dengan videonya, silahkan like dan subscribe. Dan kalau kalian suka banget, silahkan di-share ke teman-teman kalian. Dan Wisnu Kumoro pamit. Dadah!